Bon, en fait, courant anaty mandeha amin'ny zanako jiaby, zandrana bavy, rahalahy jiaby efa nafaka baka indrindra tamin'ny taogno ty, ary na le tamin'ny taogno lasa io, na le talohan'izay tagny tsy magnino. Voalohany maloha félicitations ho an'ny andre nahafaka. Fierté-n'ray aman-dreny zany, ary zany mba fierté-nay zokizoko koa fa za zany misy raha tiako koragnina amizay zegny d'après tout ce qui se passe dans notre pays. Za io boka mbola vaovao maloha. Mbola vaovao hely fa hanomboky koragna ty zegny mahakasiky publication nataoko nomaly, publication izy ambony. Tsy haiko e, mason'olo donc volaniko hoe sambisana na hoe zegny compréhension-n'olo sambisany fa misoratra ambony izy ala karaha tsisy hoe mivolagna aza mianatra. Tsy haiko sa mahita mony zegny andreo sy mahita phrase mahakasiky hoe fa aza mianatra agnatin'ny izy misoratra ambony publication nomaly. Raha misoratra ndre avakiko ndre vola tokony andeha laninao andehananao amin'ny université volaniko zavalalagna mandeha andafy ho an'ny zaza mbola vao nafaka baka. Ampodiky ndre vola tokony andeha laninao amin'ny université haigny zava-couloir mandeha andafy. Za zegny ndre tsy mivolagna hoe aza mianatra, tsisy mo aza mianatra ny volaniko ty, ary ny epingleko tamin'ny commentaire niaraka zany pub izy satria faiky misy olo tsy mahazo ny raha. Zany volagna andre tonga aty koa amin'izay volaniko ny epingleko izy ambany amin'ny commentaire aty koa andre vake mizaha le raha tokony ataon'andre. Mazava zany aty afaka mianatra, aty afaka miasa. Fa tsy ary zao fa misy olo managna baka plus firy tsy mahazo raha tiako ambara. Andre karaha ahoana nianatra amin'ny université sasany tsy macomprendre raha tian'olo volagniny. Izy mbola mameloko efa jusque vidéo nahy tapitra. Misaotra ake hoe mandeha andafy tsara hoe za mianatra. Sasany olo tsisy diplôme ke andeha andafy. Zay ty hitanao ty, za ake tsisy diplôme za ty loso andafy. Ave diplôme zegny, diplôme va Madagasikara igny tsy mipasa aty. So zegny va karaha mombarabe andre diplôme vakagny tsy mipasa aty. Anao tonga aty mipody ndraiky mianatra, nanao magnano formation. Ary aty misy opportunité maventy. Filière tsisy à Madagasikara igny misy aty. Ary zegny raha ianarana ndray telo taogna amin'ny université Madagasikara igny, formation izy andafy aty 6 mois. Misy raha ianaranao 6 mois andafy eto formation. Formation ataonao 6 mois andafy eto mitovy capacité amin'olo nianatra izy amin'ny université à Madagascar. À Madagascar ao za 3 ans. I certificat formation no 6 mois io mitovy amin'ny valeur licence olo boka amin'ny université à Madagascar. Fô izy ndraiky mety tsy jiaby fa izy fô ary zegny koa zegny mbola i certificat nahazoanao formation io ahitanao asa partout en Europe aketo. Raha nianaranao 6 mois fô ahitanao asa partout en Europe. Fa i licencenao va Madagascar indesinao andafy aty, indesinao en Europe aty tsy ahitanao asa. Donc i formation zegny bebe valeur aminjare andafy aty par rapport na va amintsika va Madagascar. Fa za ndraiky tsy hoe nagnambaniman'olo mianatra. Ke le raha tiako volagnina amin'izay ho an'ny le zandry nafaka baka aby regny. Ty zegny somary karazana hoe misy conseil volaniko d'après ny raha jiaby mandalo amin'ny pays-ntsika. Tanandre voalohany maloha zava ery zokizokinandre. Zavanandre zavanandre koa zegny na tsy za fa olo sasany ino mahatonga hoe mpianatra jiaby zao zegny jiaby zao mandeha andafa. Zava zokinandre. Na vita fianarana takagny zava fiainagnanjare tsisy raha tsy mahita asa. Izy ndraiky anjaranjare mety tsy anjaranao, zegny ndraiky mariny fa tsara zegny antegna fa hoe prévenir le avenir anao zegny anao zegny fa tsara anaminao izy ke i raha telo teo fô amin'izay zegny raha tsara ataonandre. Izy koa za amin'ny place-nandre raha telo fô, telo pas plus. Anao mianatra langue anao, anglais maloha fa partout e. Anglais fa partout dans le monde. Tsy haiko, za olo tia mivoyage. Za olo mbola avy fa nipody agnatin'ny Facebook tato hoe 6 mois zay fa ndraikyamiza story na amin'ny Instagram fa maromaro zany pays nivisiteko ary tegna le anglais fô mibasé partout dans le monde. Igny amin'igny. Faharoa aminjay informatique. Ary informatique aminjay zegny tsy raha hoe ke anao andeha hagnano maintenance juste hoe bureautique fa mila hainao fa zegny raha jiaby mikasiky clavier. Efa telo aminjay mianatra tomobile. Anao na tsy hangala permis fa
hianatra tomobily satria zany permis va Madagascar agny tsy mipasse exemple à France ty sauf anao étudiant étranger zany hoe zegny le olo nahazo bourse mandeha mianatra aty zegny igny zany afaka mampiasa permis gasy mais ka fa tapitry fianaranao ohatra anao ka fa miasa afa tsy validé edy raha karaha i raha telo zegny fô ary mianatra raha telo zegny volaniko aminandre zegny agnatin'ny taogno araiky andre mafehy zegny izy ko olo vao mianatra tsara be 1 an fô zegny afa feno 1 an fô afa mavita mianatra lany satria informatique zay bureau zegny Excel Word zegny 1 mois fô mianatra zegny zegny afa satria za sûr fa majorité ntsika aky fa samby misy ordinateur aban-tragno na olo procès-tsika jiaby fa presque misy ordinateur tomobile zegny aminjay anao za olo misy tomobile de mianatra miconduire anao avy tonga en Europe aty de igny aminjay zegny anao avy mianatra code anao magnano examen code afaka anao magnano conduite satria code zegny tegna un peu compliqué satria maro be de voilà anao avy fanono anao mantsona tomobile anao magnano examen conduite igny zegny ça va alors zegny tsy stressé satria igny tegna maro olo stressé mitondra tomobile ke zegny aminjay i raha zegny 1 an fô mianatra izy anao aminjay andeha hianatra amin'ny université ataoko minimum 4 ans minimum volaniko 4 ans ataotao aminjay calcul fondron-tragnonao agnatin'ny 4 ans zegny fa tokony raha ohatrino 4 ans zegny fa ilo tsy 50 millions arakaraka fondron-tragno calcul na ake ataoko tsako 1 million par mois zegny tragno arakaraka tany anaranao ndraiky izy ndraiky misy amboniny zegny fondron-tragno misy ambaniny ataoko 1 million 1 million zegny agnatin'ny 1 an 12 millions 12 millions aminjay fois 4 12 fois 4 48 non oui 48 izy aminjay olo aminjay agnatin'ny commentaire misy volagna zegny tsy mahavandafy vola tokony alagnana amin'ny na avy za France ty tsy avonika ndray tsy nandany 30 millions fa problème nandre baka tia kolokolo loatra tsy ndre tagnaraka raha en norme andre tia kolokolo za marigny fa misy olo lany vola mandeha 100 millions andeha ndafy na za gaga nefa ny navina problème tsy nandany 30 millions frais de dossier na ohatra volaniko aminandre 3 millions na déposer dossier tam TLS 3 millions fô miaraka tamina nifegny de niambigny valiny visa fa nina 8 mois niambigny izy nivaly avy tao tamin'igny nivanga billet 25 millions aller retour obligé zegny obligatoire anao vanga billet aller retour ima 25 millions plus 3 millions c'est un peu 30 28 imagine calcul ntsika teny fa efa mandeha 48 millions tagny raha mbola tsendrika koa bazary bazarinao droit ndraiky gotigotendra madinidiniky ary zegny raha volagno zany tsy hoe ke vola andeha ivognosim-poky ndraiky karaha volagno mandeha Tananarivo anao exemple mandeha mianatra langue tonga Tananarivo anao mianatra langue zavanao aminjay zegny aiza tanàna tia pays moramora idirana en Europe tsy le tianao fa zegny ka problème sasany andeha amin'ny tany tiany fô le hitanao aiza pays moramora idirana en Europe atsika jeune ke tany tegna mora idirana hitako aza en Allemagne donc ino procédure atao hiditra en Allemagne mianatra langue Allemagne zegny anao Deutsch zegny mazigny de ao aminjay misy asa roa misy tsy haiko au pair volanjare tegna malaky au pair A2 afafaka magnano au pair d'après renseignement regniko A2 afafaka magnano au pair ary contrat na au pair aminjay 1 an fô anao mizaha vidéo ty peut-être anao 19 ans anao vao afaka bac peut-être na moyenne zegny ou ataoko hoe 20 ans nianatra anao 1 an fô anao nianatra langue zegny anao mahazo A2 zegny za sira izy ka olo intelligente zegny tsy ela mangala izy na zegny tsy ampy 1 an anao mianatra anao direct magnano au pair contrat anao au pair aminjay 1 an anao loso igny miasa anao 1 an mamory vola côté tapitra izy contrat anao ko mandeha mamonjy tragnonao manokana anao mizaha studio aminjay anao avy misafidy raha tianao atao za andeha ano fianarana sa hiasa fô ary zegny amin'ilay formation andafa ty tompoko maro na tsy mandeha université karaha zahay ty za tsara nandeha université formation fô ary formation io anao ka fa ma certificat anjinao fa mahita asa ary conseil amiako andre aminjay ho an'zay manetretra agnaraka raha volaniko zay agnano formation tonga andafa ty magnanaova raha mikasiky électricien tompoko anao tsy maintsy mahita asa tsy mijaly mizaha asa anao satria nagnino raha jiaby andafa ty fa électronique raha jiaby andafa ty fa électrique aby jiaby peu importe aiza tany mbanao tsy maintsy mila olo mahay courant fô monde ty fô anglais fô aminjay na Madagascar na andafa ty zegny ilaigna fô
izegny raha tiako volagniny amin'ny rasiratiky. Ke zegny amin'izay hoan'andre ke indray mahita vidéo nanty hoan'le andre vonafika baka. Andre miogna soa. Andre hianatra langue. Non, exemple mandeha en Allemagne zay sa. André hianatra 4 ans, André sortant, par exemple, mais peut-être plus, jusqu'à licence. André afaka mbola manofo fa ataoko hoe 4 ans fa André miboaka avakagny mandeha magnano vente en ligne satria zegny raha malaza amizao, manokatra bara, magnano chauffeur-na bajaj, magnano casse-point. Aiza soan'André amizegny. Or ndraiky Andreky mianatra 1 an fa raha volagniko zegny. André tonga en Allemagne, avako amizay André vika misafidy aiza tany tian'André imboagna. Izy anao ka fa accès amin'ny pays araiky en Allemagne aty, en Europe aty pardon, accès amin'ny pays araiky fô anao, pays araiky fa nidiranao. Légal nidiranao te, tsy clandestin, tsy ino. Anao mahazo papier ahafanao misafidy aiza tany tianao pitrahana. Karaha za ke a France za fa misy titre séjour, tsy nationalité satria nationalité zegny tsy azo karaha an'igny fô fa mila elaela aloha midoka aty marobe zegny raha andalovagna avy mahazo nationalité. Anao na mahazo titre séjour fa karaha za ke misy titre séjour français, za ke afaka mandeha mipetraka en Allemagne, mizaha asa en Allemagne ino ahitako asakay. Pareil ka za ke mandeha Belgique, titre séjour nahy fô. Mandeha Luxembourg za titre séjour nahy fô. Mandeha Monaco za titre séjour nahy fô ahitako azy, sauf Suisse. Suisse fa tsy mangala olo tsy nationalité amin'ny pays européen. Zare tsy mangala étranger ko. Suisse, ankoatran'ny Suisse anao libre anao amin'ny continent midadasika be ty. Aza finaritry visé France fa le moramora idirana, igny idiran'André. André tafidriky. André tafidriky, magnano contrat na asa ataon'André André agnatin'ny 1 an fa na hoe magnano le karaha ataony tsy haiko za tsy mahay allemand dongy tsy haiko bon désolé. Regny zegny André ke zegny igona aby magnano commentaire fa igona jiaby mandeha en Allemagne tsisy mianatra. Maro zareo sady mianatra no miasa en même temps. Fa izy igny fô zegny mila B1, B2 magnano zegny. Sady mianatra no miasa. Fa izy 3 ans. 3 ans zareo ilay mianatra no miasa en même temps. Raha karaha zegny. Tsy raha hoe ke miala Madagascar anky fa tsy hianatra. Aty zareo en Allemagne maro ankoatran'ilay magnano au pair, mianatra aby jiaby. Sady mianatra no miasa, mianatra no miasa, mianatra no miasa. André zala mba mampiasa jery ka mahita publication'olo mba analyser le raha fa aza finaritra hoe zegny hoe misy olo tsy micomprendre fikina amin'ny raha volantegna karaha olo tsary nianatra igny. André mianatra koa moeraoera mianatra nefa raha volaniko to tsy azon'André. Zegny tiako tsy mazava amin'André fa André ndraiky tompony soa za tsy mivolagna André hoe tsy maintsy na hoe magnanaova raha karaha zegny fa mizava réalité en monde mi-entouré anao, mizava raha logique amin'ny fiainana. Aza finaritra hoe ke magnano imagination fa mizava réalité, zava raha jiaby se passe à Madagascar ao, ary zava firifiry jeune ke miala Madagascar akao. Aza finaritra azy eto Antananarivo andeha université. Akagnaty mizava hevitry miboaka izy. L'expérience, c'est le plus grand que diplôme. C'est un grand mot. Ouais. Alors qu'avec expérience, diplôme, ici, c'est diknamno. Voilà. C'est-à-dire diplôme, granianara ni faut un henis ka font beaucoup rayanara ni fa. Zéro, il faut expérience. Ano afka magnano maro. Polyvalent karata tokti. Zaki iza la ke kangan CV na fa tsara. Rakara zegny. Merci.